Naithoknai lukurok haino hai nongno lamsogo The Voice of Tripura channel o. Chwng sai mano, tini 9 August 2023. Tini salo chwng sai mano International Day of the World's Indigenous People hwnwi. Phung kwchango chwng tini haino hai manphika khoroksa swkangni habo yakarjak chini chakrajwkno. Bo khoroksa indigenous bwrwi wngwi nei. Tini chini camera bwskango bo achukjak. Haini bagwi puila ono nono lamsogo chini pandao, madam. Au, ang lukurokno tai nono belai khe hambai ma rwo tai khulumo. Tini no jorao, jora kaham nwng ano yapharmani bagwi. Okay, madam. Chwng sai mano, tini to International Day of the Indigenous. World's Indigenous People. That means tini Indigenous Day ta. Hayung gwnang hai diba? Hwnkhe takle borok theme namani hwnkha hwnkhe, omo hai khe chwng nugo worldwide hayung gwnangwi chwng tamo nuk hwnkhe bongni mane indigenous rokni theme tamo hwnwi hwnkha hwnkhe Indigenous Youth as Agents of Change for Self Determination. Obo wngkha EBC ni theme. Hwnkhe ang tini nono nwng khoroksa Tiprajwk plus nwng khoroksa indigenous Tipra hani. Hwnkhe Tiprajwk wngwi tai Tiprani indigenous Tiprajwk wngwi nwng i theme no base khlaiwi nwng Tipra hani eba youth rokno yak bara khainai self determination ni kok oro tongo. Hai diba? Hwnkhe omono base khainai, o theme ni base khainai nwng lukurokno tamo kok kwchana muchung nini tini o ang jorna yaphar. Puila uno, ani takhukno ang belai khe hambai ma rwo, tini sal kotor, sal kwthar, World Indigenous Day, o salo nwng ano o jora kaham nwng yapharkha. Puila uno ang tini ang khoroksa Tiprajwk indigenous wngwi ang nono belai khe hambai ma rwo. Aboni logi, hayung hakotorni logi tai Tripura hani joto indigenous lukurokno ani wngwi, ani nukhungni wngwi kha kaham hamjakma chibai norokno ang jotono yapharo. Tinini o jora belai jora kaham, tini chwng International Day of the World's Indigenous People, specially tinini o sal hwnkhe o Indigenous People 2023. Oboni taklaini theme, taklaini kokbothoma najakha, obo hwnkhe Indigenous Youth as Agent of Change for Self Determination, the role. Obono taklai najakha. Chwng kubuino, chwng uansukna thangkha hwnkhe, bishes khlaiwi chwng puila ono sinina nango je indigenous people, indigenous borok obo tamno hwn, abo chwng bujina nango. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe hayung hakotorni bororok puilani simi bahai khe chini bororok oro phaikha, o bororok ba sabo boroni phaikha, borok tamo biyang, borokni tongmung chamung, borokni tongmung chamung, kamung chumung, tai raidarok bahai wng phaikha, biyang wng phaikha, oborokno twiwi je sajakmani bonono hwno indigenous people. Hwnkhe chwngbo Tiprasa wngwi o jagao chini bwswk mwchang ri rwkha Tripura hano, chini o hano agini simi chwng nuk phaimani chwng orono torkha, lokha, chini swswi borarachi, chini nana song, chini dabura song orono tongwi phaiwi borok agini simino chini kamung chumung bwswk se naithok twima twijlang bai chwng kwrwngjak, waphang buphang bai kwrwngjak, o naithok o Tripura ha, agi chini raidarok bai, waphang buphangrok bai, twima twijlangrok bai, tini jatre potre bai chwng kwrwngwi agi tong phaimani o raidarok. Oborokno twiwi, oborokni tongmung chamung bahai, obono sinani, chini raidarok, chini society rok oborokno sinani bagwino obo taibo sinani bagwi, taibo saimanani bagwi obono bosoro waisa khlaiwi risalainani, chaplainani, naithok khe twilainani bagwi bosoro waisa khlaiwi obono celebration tai panda songchalaijago. Omo hai kheno tinini o sal 9th August, bisi brumno 9th August o salno chongwi nalaikha. Obo hayung hakotor international joto miliwino kok chaplaiwi chongwi nalaikha je omo o sal International Indigenous Day hwnwi sal palaijak thung hwnwi. Oboni logi chwngbo tini bwswk tongthok chathok khlaiwi chini culture, chini kamung sumung, chini tongmung chamung, chini raida, chini wamung, chini tangmung, chini chamung, jatre potre chwng jotono kwrwngjak, abo agini simi kwrwngwi phaimani. Obono twi chwng phunuk laiwi, salaiwi, risalaiwi tini no pandarokno chwng procession rok khlailaiwi, kuthum laiwi, salaiwi, kuklaiwi chwng belai khe risalaiwi o pandano chwng khlailaina nango. Hwnkhe aboni yak bara khe chwng tini to nukha je tinini theme no twino chwng tini kok sana nango je tini taklai bisini 2023 ni je theme najakmani obo hwnkha hwnkhe to siklarokno twi indigenous youth, chini je o hani siklarok, indigenous ni je siklarok, borokno as a agent, as a tangphang hisabe of change for self determination, obono chwng nakha je siklarok bahai khe borok control khlainai, atmo niyontron kok wanjwi bai hwno abono, chini siklarokno bahai khe borok kubui kubui twiphang wngwi niji kaham hamya siwi nijini yakung bai bachaui o siklarok no bahai khe tisanai obono no twi taklai theme najakmani. Hwnkhe ang belai khe hambai ma rwo je o theme chongwi rohornairokno, tamni hwnmale chwng tini je chwrai, tini je sikla, bo se chini bwskangni foundation. A foundation no chwng tabukno khasabwi narwkya hwnkhe, tabukno chwng bono thik khe songchai narwkya hwnkhe chini foundation chwng bwskango hwnkha hwnkhe abo borok thangsogwino chwng chini determination ba chini target, chini naharmungo chwng sogwi ya phano wngwi mano. Hwnkhe aboni bagwi taklaino theme ni bagwi bo ang belai khe hambai ma rwo, chwng siklarokno twi chwng belaino kok chaplainai, bishes khlaiwi siklarok borok hwnkha hwnkhe borokno chwng sikla jorao hwnkhe bini phan belai kubuk, bono kahamo ri rikha hwnkhe kahamono abo naithogwi thangsinai, hamyao rwkha hwnkhe bo hamyaono kwlai thangsinai. Hwnkhe bono chwng emon khe influence khlaina nango, emon khe chwng bono twi dulna nango, o siklarokno emon khe chwng a siklani phanno chwng use khlaina nango. Hwnkhe aboni bagwi chwng o siklarokno bahai khe twi dulwi chapnani, siklarokno bahai khe chwng samung yapharnani, siklarokno bahai khe awareness rwnani, o siklarokno bahai khe twi dulwi chabwi thik jagao borokni destination o sogwi rinani, obono twi taklaini theme. Hwnkhe abono siklarokno chwng tabuk indigenous ni je chini hani bororokni siklarokni tamo tamo daitw tong, tamo tamo daitw wngnai, oborokno twibo chwng kok risalai chwng salaina nango tini hai o jorao. Hwnkhe bishes khlaiwi chwng khorang ma tisalainai, khorang kuchuk khlai thansa khlaiwi chwng chini o dophani, chini indigenous o hani bororokni bwswk khe deraui tongkha, bwswk khe kodroui tongkha, bwswk khe hamya wngwi tongkha, bwswk khe chaui bo tongkha, bwswk khe hamari bo man tongkha, oborokno chwng tini risalainani jora. Chwng oborokno chwng tini nailainani jora. Hwnkhe bwswk khe siklarokni bisingtwi khe chwng hamari bo manwi tongkha, manwi tongkha, oborokno twi chwng tini kaisa kaisa khlaiwi chwng risalai salainani jora. Oboni loge chwng as a indigenous borok wngwi chwng hayung hakotor bai bo chwng belai kwrwngna nango. Hayung hakotoro joto jagano chini indigenous bororok tongbai, borokni bai khe yak bai yak kwrwngwi o siklarokno khorang tisanani bagwi chwng naichom laina nangnai, khlaina nangnai, salaina nangnai. Tabuk to chwng jotono chini Google twi, chini mobile twi, chini TV twi chwng jotono bebakno yaphao se abo chopjak. Chwng jotono thansa khlaiwi, kwrwng laiwi, chwng phan na laiwi, salaiwi, silaiwi, bahai khe chwng taibo o chini indigenous people, chini agini borok kwchamrok, chwng bahai khe taibo hamari manai, bahai khe taibo chini a raidarokno chwng khasugwi narwknai, abo hai khe siklarokno, borokno chwng kwrak phan rwui chwng tisalainani bagwi belai khe chwng kwrwnglaina nango, salaina nango. Tini hai o jorao khe chwng kha baksa, khuk baksa khlaiwi hayung hakotor bai yak mililaiwi chwng tini phunuklaina nango. Hwnkhe tini no o jorao chwng taibo buini harokni kokrokbo chwng swrwngwi mano, naichom laikha khe chwng nugo. O siklarok borok kubui kubuino thansa khe khorang tisama bai poristitino borok change khlai rwi mano. Kwbangma raidarokno change khlai rwi mano. Hwnkhe aboni bagwi o siklarok hwnkhe borokni belai phan kwrak, aboni bagwi borok joto chini society, chini traditional, chini kamung chumung, chamung numung, je chini raidarok agini simi tongmani, chini je original, chini je kwthar manwi tongmarokno, aborokno chwng international bai jogajog khlai, bahai khe chwng taibo kuchugo tisanai, bahai khe chwng taibo kaham khlainai, bahai khe chwng taibo chini a raidano naithok khe swngchar ha gwnangwi sini rwnai, chini identity oborokno twi chwng tinini salo, o salo chwng yak bai yak romwi chwng belai khlaiwi songchanani bagwi chwng chaitokna nangnai. Hwnkhe tinini o jorao ang siklarokno, chini hani siklarokno bo chwng tabuk modern, modern hwnwi chini original no chwng swkmaui kwmai thangbaikha. Chwng abono chini a original je tongmani abono chwng base khlaiwi chwng modern bai khe miliui chwng taibo naithok khlainani bagwi chwng sak tharna nangnai. Hwnkhe chini siklarokno ang tabuk koinani muchungo, chini hayung ha kotorni, chini indigenous people, chini je chini agini je oro tong phainai chini bororokno ang tini no jorao belai khe kha bai khe hamjagwi koina muchungo je chini chamungrok chwngno Kaitor rwmani, oro bwswk khe chwngno mwchang rikha, jani je jaga ja mwchang ri rikha. Chwng chini kokrokbo bwswk khwnathok tongo, chini chamungrokbo bwswk se kothok, chini tangmung, chini kamung, chini chumung, aborok chini raidarok agini simi je phaimani kwthar je chini jinis, aborokno chwng khasubwi narwknani, naithok khe songchanani, hayung ha kotor bai miliui, yak bai yak miliui, bahai khe chwng taibo naithok khe songchalai man, oborokno twiwi tongnani bagwi, bwkhao kwrak khe phan manani bagwi chwng chini siklarokno chwng belai khe kha bacha rwna muchungo. Am bagwi chwng o siklarok onek somoio kha kobor wngwi lama koroui tongo. Hwnkhe abono siklani kha koborno khibidi hwnwi, siklani kha koborno khibiui chini o kaham, chini o twiphang borokni logi tongwi siklarokbo bini a phan kwrak, bini a phan naithok, bini a phan kahamno kub samungo, kaham samungo thepanani bagwi ang tini hai jorao siklarokno chini raidarokno, chini tradition no bebakno change khlai rwdi hwnwi ang siklarokno kobo. Siklarok khlai maya hwnwi kwrwi. Kwbangma jeswk phano raida hamya phai sok phaithung, jeswk phano raida hamya bai khajak wng tongthung, hai phano o siklarokni phan kwrak borok thansa khlaiwi borok khorang tisakha hwnkhe siklarokni samung borok bwkha kwrak khlaiwi, kha thansa, kha baksa khlaiwi borok samung tangkha hwnkhe khlai maya hwnwi kwrwi, change khlai maya hwnwi kwrwi. Chini siklarok chini tini hai salo je indigenous chini je o hayung ha kotorni o bororokni agi je tong phaimani o chini raida, chini kamung chumung, chini tongmung chamung, chini chamung numung o je sudo abo simiya, tabuk aboni loge chini rang puisa bo connection tongo, chini society bo, dopharok, hwnkhe tai chini health, chini education, chini political situation, joto environment aborokno bahai khe taibo naithok khe change khlai man, aboni bagwi chwng siklarokno phan kwrak khlai chwng borokno yapharnani bagwi o jorao hayung ha kotorni logio taibo kasui phainani bagwi ang chini siklarokno ang koijak. Siklarok taibo kwrak khe bachai phaithung, taibo hamari manthung, tai aboni logi borokni logio chwng sob somoi tongnai, tai chini o siklarokno chwng kha bacharwi borokni je change khlaimani abo hai je determination je tongmani aborok taibo khumbubar hai khe kiyogwi phaiwi samungo nangthung chini hao. Ang tinini o jorao ang taisa ani kha kaham hamjakma chibai yapharwi tinini je World Indigenous Day, oboni logi 2023 World Indigenous Day, oboni logi chini Tripura hani wngwi, chini Tiprasa Indigenous Day wngwi ani kha kaham hamjakma ang taisa yapharo tai Happy World Indigenous Day. Belai belai hambai. Nai tongnai lukurokno nukkhana chini sakrajwk madam chini bwskango kok sai thangmani. Omo hai khe nwng nai tongni siyawi chini channel no. Belai belai hambai. Hambai madam. Hambai.